Batu Kalampayan jua. Di situ ada tulisan suatu faidah surah Qul Huwallahu Ahad nih, yaitu apabila disurat, ditulis di dalam piring, kaya piring Cina lah, dan disapukan dengan air, imbah ditulis, lalu disapuakan lawan disapuan banyu. Nah. Dan diminumkan akan dia oleh orang yang sakit itu, niscaya disembuhkan oleh Allah Ta'ala akan dia. Jadi bila menulis itu lalu diminumakan oleh orang garing, jar sidin, ampih garing. Qul huwallahu ahad tadi nih, kaya apa tulisannya? Dan adalah kaifiat menyurat itu, yaitu tulis Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. I wallah, Allahu samad. I wallah, lam yalid walam yulad, la wallah, walam yakul lahu kufuwan ahad, la wallah. Nah, itu lain nang qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Itu aja ada. Nah, kalau di dalam kitab masalah nang rajah marajah itulah. Jadi bila kita menulis mim, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mimnya tu jar jangan anu, jangan apa, kada belubang, harus belubang. Nah, Ar-Rahman, belubang jua mimnya. Ar-Rahim, qul. Qul tu kan belubang jua. Huwallahu ahad, Allahnya jangan sampai tatutup. Pokoknya nang belubang-lubang jangan tatutup kaitu. Itu di antara nang syarat-syarat nang orang marajah nang tulisan-tulisan nih. Tulis di piring, nah itu dihapus lawan banyu, minum banyunya. Yakin-yakin aja lagi. Jangan lagi ampih ja kan ya. Nah, itu Syekh Saman Al-Madani itu waliullah mamadahin nang kaitu, orang dahulu kaitu ai kalau ubat. Minta banyu guru ja, ada piring, bawa piring lah ja. Ada nang bawa piring wadah guru hana, tulisakan. Spidolnya kandal ha pulang, hirang tulisannya. Nah, jadi nah dihapus, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, berkat qul huwallah, nah ini kan itu saran ulama bahari itu. Plak, minum. Nah, jangan mencari sembuhnya lagi sudah, pokoknya itu isyaratnya dahulu daripada wali-waliullah dahulu, di antaranya Tuan Syekh Saman Al-Madani, nang kaya itu caranya jar sidin. Bila kita garing, kalau misalnya paracetamol di rumah habis sudah, kadada nih di kotak obat kadada, udah buka kitab Sairus Salikin, mana nih bacaannya tadi aja. Tulis di piring. Nah, jar Guru Rajin tuh piringnya kada berwarna, nang putih, nang bujur-bujur putih tuh. Tulis. Nah, mbah tulis, ya itu ada kitabnya kalau kita sudah belajar. Dan ini daripada Syekh Saman Al-Madani, waliullah nang memadahkan nang kaya itu tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, lahatakan lagi sudah. Mudah-mudahan sembuh ya Allah. Karena ujar sidin, bila orang menulis nang kaya itu lalu diminumnya tadi tuh, niscaya disembuhkan oleh Allah Ta'ala akan dia. Nah, keyakinan orang tuh kuat dengan qul huwallahu ahad tadi nang ditulis dasar sembuh jua. Ada kita qul huwallah kah paracetamol kah, qul huwallah kah paracetamol, ini nyata-nyata ampih aja. Nah, ya tadi tuh pang sudah akhirnya lalu amalan-amalan daripada nang kitab-kitab ini kada tapi yakin lagi, padahal itu dahulu nang aslinya. Ya, nah, cuma cara menulisnya tadi tuh, qul huwallahu ahad ada, i wallah, Allahu samad, i wallah, lam yalid, ada tuh kaya itu caranya tuh. Mun kada berkitab nih paksa menukar kitabnya dulu ya Allah. Terus kemudian kada tahu mana tulisannya jar. Dan lagi kata Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu. Dan Syekh Abdul Qadir pulang memadahakan nih, Sultanul Aulia. Dan disurat bagi orang yang sakit demam. Banyak perajahannya nih berarti ini leh. Ditulis bagi orang nang nih demam dan digantungkan atasnya. Jadi dikalungakan. Nah, orang bahari jua nih lah Syekh Saman, anu Syekh Abdul Qadir nih madahi. Digantungkan atasnya itu yang diriwayatkan daripada Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu an, bahwa ia berkata, adalah aku sakit demam, jar sidin. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani dapat riwayat daripada Imam Ahmad. Imam Ahmad ini murid oleh Imam Syafi'i. Imam Syafi'i murid oleh Imam Malik. Nah, sampai Imam Abu Hanifah sahabat sudah, habis itu sudah. Jadi buhan salafus saleh bahari nih maamalakan jua nang tulisan rajahan-rajahan nang kaya itu tuh. Tapi nang rajah nang bujur pang nih lah, lain nang tulisan-tulisan kada kawa dibaca tuh lain. Ini rajah Al-Quran ngarannya. Imam Ahmad waktu sidin garing ditulis jar sidin di surat bagiku, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah wa billah Muhammadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Nah, ini ada kan Nabi Ibrahim ya kalo waktu dibakar oleh Raja Namrud. Napa ujar Tuhan, wahai malaikat Jibril, padahakan lawan inya handak napa? Jadi ujar Nabi Ibrahim, Tuhan tahu ai. Waktu di atas api nih ya kalo, datangi oleh malaikat Jibril nih, mandatangi Nabi Ibrahim. Wahai Nabi Ibrahim, pian handak napa nih? Waktu dibakar oleh Raja Namrud, pian handak napa? Apa hajat pian? Jadi jar Nabi Ibrahim, Tuhan tahu ai ha. Nah, langsung jar Tuhan, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah kamu dingin, selamatkan Ibrahim. Ya, nang Nabi Ibrahim tuh basaput di dalam anu, dalam api itu. Nah. Udah beberapa hari kemudian padam apinya, ada urangnya masih. Nah, keluar lagi sininya lah. Jadi apa namanya, habis itu ya diusir Nabi Ibrahim tadi itu. Nah, jadi ditulis ini, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil, isyfi sahiba hadzal kitabi bihaulika wa quwwatika wa jabarutika ya arhamar rahimin." Ditulis lalu dikalungakan jar. Nah, itu siapa nang pernah manggawi ya? Imam Ahmad bin Hambal rahimahullahu taala. Nah, atau munnya kada hakun manggantung kaya itu, tulis aja di piring tadi. Ini kalimat nah ini nih. Nah, ada anunya nih, pamadam apinya ada di situ. Ya naru kuni nih, ya naru. Hai api, kuni bardan, jadilah engkau dingin. Kan urang panas dingin tuh kan, urang demam nih panas nih. Dengan berkat ayat tadi itu, minumlah, diapai nih, diminum sapuakan ke awak jar banyu tadi nih. Kada lawas subuhnya tepaluh. Nah, itu pang sudah Allah Ta'ala berkat ayat-ayat Quran tuh. Nang jar Tuhan apa? "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatun lil mu'minin." Quran itu jadi obat dan jadi rahmat bagi orang nang beriman. Artinya bagi orang nang mayakini bujur-bujur tuh, Quran tuh obat. Napa haja nang ditulis, jadi tuh inya. Kada mesti nang anu paracetamol, apalagi Mixagrip, sakit gigi, kanapakah. Ya lah. Nah, Quran tuh mun kita yakin-yakin ja ini obat nah. Tulis napakah? Bismillahirrahmanirrahim aja ya lah. Bah Bismillahirrahmanirrahim ada kalau di zaman Sayyidina Umar, Raja Kisra nih, pusing kepala, kada ampih-ampih garing. Jadi bila anu, pokoknya bila duduk di istana kerajaan nih, kemana-mana beubat sudah, kada mau ampih. Jadi ujar Raja Kisra, kita minta tolong pang lawan Khalifah Umar pang. Padahal ini Kisra ini kerajaan orang kafir nih. Kan udah habis sudah mencari ubat di padang bubuhan orang-orang bubuhan kafir nih, kada mau ampih jua raja sakit kepala. Menulis surat lawan Sayyidina Umar. Lalu dibari oleh Sayyidina Umar kupiah. Kupiah hirang dibari. Nah, imbah dibari, ini napa nih? Padahi lawan raja ikam, pakai tarus kupiah ini. Jadi langsung aja dipakai. Bila memakai kupiah tadi tuh, ampih sakit kepala. Kupiah bian Sayyidina Umar, kupiah hirang aja mun pian. Kupiah jangang ya lah. Ampih. Sedangkan raja nang ini nih, anu kan mahkota nih. Cuma bila dipacul, pusing pulang. Maka handak anu raja, jadi buan jaka kita tuh buan istana nih. Mai anu raja pian, kupiah ngitu, mahkota pian pakai. Pakai, sakit kepala pulang. Jadi ujar bubuhan nang anu mantri-mantri di kerajaan nih, napa garang kupiahnya, coba pang lihati napa garang rahasianya. Nah, lalu ada nang manyayat kupiah tuh nah, disayatnya kan ada kupiah jangang tuh ada tuh anu ya lapisannya tuh. Ada kartas. Ada sakalinya kartas batulisan. Tulisannya Bismillahirrahmanirrahim. Itu aja. Nah, imbah Bismillahirrahmanirrahim tadi, imbah dipasang baasa, sakit kapala tarus am lagi sudah. Urang jangan dipacul-pacul itu tadi tuh, biar haja inya nang kaya apa kah. Pokoknya bila si anu pasang kapala, biar kada jadi raja lagi nah. Tapi ampih sakit kapala. Tulisannya hanya Bismillahirrahmanirrahim aja. Nah, di kita bismillah beberapa kali sudah tuh sakit kepala aja terus ya misalnya. Nah, jadi keyakinan-keyakinan kita nang wahini dilamahakan sudah, dikuatakan dengan keyakinan nang lain ya lah. Padahal yakini ya orang bahari itu kayak itu kalau nang perang macam-macam tuh, nah, yakin-yakin lawan itu aja Quran yakinnya. Dah. Jadi Imam Ahmad bin Hambal pernah jua menulis rajah Bismillahirrahmanirrahim itu tadi. Nah, waktu sidin sakit, sakit kepala, demam. Dan kata Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah pulang. Wali jua nih ya, si Syekh Abdul Qadir ini kan orang-orang nang bakaramat banyak ini. Sungguhnya telah berkata setengah daripada sahabat kami bahwasanya disurat bagi orang yang susah baranak. Nah, ini pulang. Nih. Handak baanak, tulis ini dulu ya kalau pulang. Lah, nama ulangi pulangan. Nang ngalih baranak jar sidin. Di dalam, di mana menulis pinggan Cina, nah sama mudah kaya nang piring jar salah. Nah, piring putih nah itu mangkok ya lah. Nah, pinggan tuh mangkok. Ya piring lah ya lo, piring, orang ada piring, piring pokoknya warnanya jarang tuh putih supaya nang tulisan tuh aja nang nampak. Atau di dalam sesuatu tempat bejana yang suci, nang bersih. Ini nang ditulis. Ya, ada kan nang pina betianan berapa sudah bulan. Tulis. Amalan gasan urang supaya nyaman baranakan. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul halimul karim. Subhana rabbil arsyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbasu illa asyiyatan aw duhaha. Ka'annahum yauma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min naharin balag. Fahal yuhlaku illal qaumul fasiqun. Itu ditulis jar sidin pulang di piring tadi. Nah, kalau Ustaz Azhar mana maasai pulang anak kedua nih pulang ya Allah. Sadang ai sudah Ustaz Azhar dua, tadulu Firman nih kan. Ini Firman malam ini esoknya betatayam sudah nih. Kita menghadangi di sini kan jangan tanggal 27, tanggal 27 kita nih di pokoknya di sinilah acaranya kayak itu nah. Amun kita tulakan ke sana membanyaki piring pulang kan. Nah, orang kota ini kada kawa sapiring disurungi, mau kada mau tiga piring kan. Jauh ya kalau datang. Nah, yang mana nih mun urang baranakan lah. Kemudian maka dibasuh dengan air dan diminumkan akan dia dan disapukan yang tinggal di dalam bejana itu kepadanya. Jadi ditulis tadi ayat tadi nih lah, cuman ingatakan nang waw, nang ada belubang tuh belubang, ha, mim, dho tuh nah belubang-lubang tuh lubangi. Nah, mbah tuh dihancur, dibasuh, diminum, sisanya disapuakan ke parut. Nah, ini menurut nang teorinya di sini nih ya kala. Bujur ja kayaknya, nah itu jangan lagi ditakuni sudah. Pian pang dulu aja, napa pina baoperasi tuh jangan ditakuni itu. Ya itu pang ya Allah ada kawaihan. Sudah jua sudah manakib dibacaakan, segala-galanya sudah jua sudah, mau ya tadi besayat jua sekalinya. Nah, cuma ini pang inya biasa kadang-kadang saurang lah kada pangabulan, urang nang makbul. Iyalah, nah. Nah, jadi ini ya, ini bujur di, itu ditulis. Nah, berusaha dulu, adalah bisi amalan sudah sabuting ya kala. Nah, ada bisi amalan sabuting sudah supaya nyaman baranak. Nang mamadahkan ini bukan orang biasa, Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, Waliullah Sultanul Aulia mamadahkan, ujar sidin, itu bubuhan sahabat-sahabatku, jar sidin, bubuhan urang aulia-aulia ni barataan nih. Bila ada nah handak baranak nang pina kangalihan nih, ditulis nintu tadi itu, kamudian diminumakan banyunya, disapuakan ka parut sisanya. Nah, ya tu nang Guru Kamuli dulu jar ulun bakisah tu sidin. Nah, urang ni operasi jar sidin, tani jungkir bayi ni anu, tapa jurang tuh, tasungsang. Nah, tasungsang, bawai ka rumah sakit ya lah, bawa ka rumah sakit baranak nih. Jadi jar dokter, operasi. Nya kaya itu ai sudah, operasi inya dah. Biar apalagi diperiksa operasinya. Inya kadang-kadang maancam, malam ini jua jar gawi jar. Balum mambawa tilasan, bu, tapi bahalai kada mambawa, malam ini jua harus dibongkar ini jar. Mah, duit kadada, ATM kada baisi, BPJS kada baisi, kaya apa ini nih? Ada jua urang nang yakin, biar kalau sudah operasi, mati anak pian kaya apa? Kada jar. Sakalinya pian salamat jua ai. Ada nang kaya itu. Operasi jar dokter. Jadi nang bini mahadangi, pabila 3 jam lagi, 3 jam lagi jar dokter operasi. Lalu nang bini tadi baucap lawan nang laki, "Oh abahnya, datangi guru pang satumat pang, bausaha dulu, minta banyu lawan sidin." Lakinya langsung tulak, urung tulak wadah guru. "Assalamualaikum Ustaz." "Waalaikumsalam," jar guru. "Kanapa anu, minta banyu guru ai, anu, apa ngarannya, bini ulun handak dioperasi, ya mudah-mudahan salamat, mudah-mudahan lancar macamnya." Nah, jar guru nang itu, banyu ni pang dibacaakan ya lah. Tiup aja. Kada salang masuk ke kamar lagi, seharusnya ke kamar dahulu. Kisahnya ngalih bacaannya nih. Bata kaya urang mau membingkil aja tuh, padahal itu jua tuntung, cuma isuk ngambil aja. Jadi berapa yu kira-kira yu leh jar. Kada kawa aku sadikitnya. Jaka kita handak membunguli urang, kawa haja jua nang kaya itu jua ya lah. Nih, ka kamar dulu satumat ja. Banyak bu ai bacaannya nih tah, ulun sambahyang hajat, ulun tadi sudah. Langsung mambuliki berapa yu leh jar. Janganlah, kita kada dah. Jadi jar guru, bismillah. Diapai guru nih? Minumakan, sisanya sampru anu, sapuakan ka parut. Ini guru Kamuli bekisah di sakulahan. Jadi, nah, sapuakan. 3 jam lagi operasi, datang nang laki nih ka rumah sakit. Udah ka anu, abahnya anu, ini sudah nah, diapai? Diminum. Langsung aja dia minum. Sisanya sapuakan. Kada lawas, aduh, aduh, jar nang bini nih. Haji bidan, dokternya belum datang, kaya apa nih? Dokternya belum datang, 3 jam lagi. Kada lawas mencungal kepalanya sudah. Ah, nah, kaluar sakalinya kada jadi operasi. Maka operasi tadi 13 juta rencana. Siap jua nang laki ini sudah, duitnya siap aja sudah. Cuma ya jar bini tuh bang, anu pang guru ja anu aja. Kada lawas sudah. Imbah tuntung dokternya datang, kada jadi operasi dok ai. Ya lah, ya alhamdulillah jua. Dokter ini kan nya operasi alhamdulillah, kada operasi pun alhamdulillah jua inya. Kada operasi kada jadi dapat duitnya yang lah. Cumanya di lain kena di sarangnya kena, siapa nang datang pina baranak pulang, operasi pulang. Misalnya Tuhan, habis itu jadi ja, anu, jadi ja nang bini padahi guru jar, makasih. Padahi guru, padahal sudah salamat sudah. Iya datang aja wan guru. Assalamualaikum guru, alhamdulillah guru, anak ulun anu lahir. Alhamdulillah selamat guru, kada jadi operasi. Iya kah jar sidin ja. Makasih ai guru, anu beri pian seadanya guru jar. Tahu lah nang berapa nang jar? 20.000 nang ai jar. Operasi 13 juta nih. Sakalinya nang aja datang ke rumah 20.000 bari aku jar sidin ja. Nah, ya kaya itu pang rejeki guru tuh jar sidin sudah. Dokter wani menyambat inya tiga, anu, 100 ini, ini. Kita kada boleh nang kaya itu, nya agama ini kada boleh itu ya Allah. Nah, cuma ya tadi tuh pang bacaan-bacaannya nang kaya ini pang sudah tulis di piring. Allah Ta'alanya keyakinan kuat dikabulakan Tuhan, kada jadi operasian macam-macam. Nah, ini ada amal ya lah. Tulis bismillah, tulis sorang aja, kada usah datang wan guru lagi sudah. Ya lah, ini bacaannya ada aja sudah. Bismillahirrahmanirrahim tuh nah sampai ilal qaumul fasiqun. Ya tadi sama aja jua gurunya gen operasi jua ya Allah. Sayyidina Umar aja tuh jua datang sahabat Nabi handak melapor ya Allah, sakalinya bakalahi jua sakalinya. Sama aja jua sini bulik lagi sudah. Nah, jadi keyakinan kuat-kuat ini dari aulia Allah, kemudian pulang ini dasar bujur gitu aja sudah. Karena kada mungkin wali ini lah tasalah memberi amalan tuh kada mungkin, karena mereka sudah pandangan mereka tuh tembus di hadapan Allah. Ini ayat jar sidin berguna untuk gasan mudah melahirakan. Kita aja lagi sudah. Keyakinan sidin 100, kita 25%, ya nang kada kabul-kabul tadi tuh. Nah, cuma secara teorinya itu sudah nang diamanahakan oleh wali-wali sudah. Supaya nang kada beubat macam-macam tuh. Dan lagi ia berkata, dan demikian lagi harus jar sidin. Boleh maksudnya tuh menyurat tangkal samut dan lainnya. Ini gasan supaya nang jangan bangkak seperti kala dan ular jar sidin. Boleh kita menulis-nulis tuh lah. Kalau ada bacaan-bacaan misalnya atau napakah nang dibaca. Dan kutu anjing. Dan apa contohnya? Pimbijit sakulih, kutu anjing dan, nah, apa ya, apakah tuh pacat kah, apakah tuh lah, pijit. Dan sebagainya, artinya nang gangguan-gangguan nih. Karena jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini bacaannya, barang siapa membaca pada ketika petang-petang, artinya sore ya lah, petang tengah, imbah tengah hari itu sore, kamarian sore aja sama ai. Nah, napa nang dibaca? Sallallahu wasallam ala Nuhin wa ala Nuhil, sallallahu wasallam ala Nuhi wa ala Nuhis salam. Nah, jadi salam kepada Nabi Nuh. Sallallahu wasallam ala Nuhi wa ala Nuhi salam, itu dibaca di sini ya. Bila sore baca itu. Napa kelebihannya membaca ngintu tadi tuh? Niscaya, nah, pasti aja kita, tiada memberi mudarat akan dia oleh segala yang mempunyai racun yang bisa pada malam itu. Artinya, amun kita membaca sore lalu malam digigit napakah ya kalau tajajak napanya kah, jadi kada apa-apa. Munnya baracun jua jasin, selamat. Sejangan baistilah aja manjajak nah, ya lah, ada ular, coba pang ja. Kalau wai tajajak macam-macam, ya lah, nang halimbada kah, napakah macam-macam diamalakan. Sallallahu wasallam ala Nuhi wa ala Nuhi salam. Atau kita misalnya napa ngarannya tuh ka hutan, misalnya mahantas jalan mana kah, itu jar guru aja napa ucapkan salam lawan Nabi Nuh, salam lawan Nabi Ilyas nang manjaga hutan, salam lawan Nabi Khidir nang manjaga laut, maunjun ya Allah. Assalamualaikum ya Nabiullah Khidir, minta izin maunjun dah. Handak masuk hutan misalnya lawan Nabi Ilyas ja, karena Nabi Ilyas ini manjaga hutan. Nah, kaya itu ja urang bahari tuh han. Nah, jadi izin liu umpat lalu, jangan nang datu, oh datu ja. Datu siapa nang dihiau ya Allah? Nya nabinya ada penjaga-penjaganya tuh, Nabi Khidir. Nah, jar kita minta banyu tuh urang rajin tuh lah. Oh, Nabi Khidir, ulun minta banyu. Karena sidin menjaga laut kan itu kalau kisahnya tuh. Nabi Khidir nih. Nabi Ilyas menjaga hutan gitu. Jadi minta izin lah handak lalu sini nah, handak mencari kayu nah, itu, nah, itu. Lah, jangan datu-datu tadi bakaruhun segala siapa-siapa nang dihiau jar guru rajin. Dan demikian lagi barang siapa membaca pada petang-petang hari tiga kali, "A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq." Jaka kita maamalkan ratibul wirdul latif, ratibul haddad. Nah, ini ada tuh bacaannya sudah. Amaliyah-amaliyah nih. Minimal kita nih lah membaca ayat kursi. Ayat kursi itu. Itu aja Nabi kita, ayat kursi itu menjaga kita bila di pagi kita baca sampai sore, bila kita membaca sore sampai subuh diselamatakan Allah Ta'ala. Amunnya mati jar Nabi masuk surga langsung. Ayat kursi itu. Jadi kita mun urang bawirid Allahu la tuh nah jangan tertinggal itu. Kenapa ya? Karena itu menjaga pagar diri kita daripada segala-galanya. Nah, di sini a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Tiga kali membaca sore nih, niscaya tiada memberi mudarat akan dia oleh segala binatang yang bisa, yang berbisa maksudnya. Nang mencari kayu di hutan ya kalau, nang begawi-gawi di padang hutan, sawit kah, macam-macam kah. Nah, jadi sebelum masuk hutan tadi itu subuhnya baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillah. Dah. Ini ulama nang mamasanakan nang kaya ini nih. Lain buhan dokter, lain ini lah. Ini urang-urang ahlinya sudah, ada ahli agama menyampaikan, baca itu tiga kali, niscaya tiada memberi mudarat akan dia oleh segala binatang yang berbisa. Nah, jadi kita handak nang apakah, napakah, nang takutan sedikit, baca itu. Nah, itu ujar ulama kita. Dan lagi kata Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu, harus apa bacanya tah? Mencapai akan orang yang sakit. Kemudian mencapai aja kita mencapai nah orang sakit nih. Kemudian maka hambus dengan tiada ludah. Dihambus dengan tiada ludah dan makruh diludahi akan dia nyata ai. Ya bani orang garing diludahi. Asalnya handak ampih cuma menampar ya Allah. Ditiup maksudnya, diapain nah, tiup. Ada bacaannya tuh gini tuh. Ya paling kada kita tuh baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, a'udzu bikalimatillahi tammati, bacakan lawan orang tadi tuh. Sahnya tuh ya Allah kadang-kadang tuh menyampaikan aja. Hei, ya Allah, hanya isuknya mati urang. Jangan tapi mun kita pina muntung pina banyak badusta, muntung bila pina nang kada baik, jangan tapi maniup-niup jua umpat. Kalau ku nang kada baiknya masuk ka wadah urang tadi tu nah. Orang bawa anak rajin, kemana guru dibawa nih, ngini-ngini jar kita. Bawa kaluar ka bayi nih, dosa jar kita. Kalau tak kaluar tu kalau macam-macam gini. Tapi mun kita yakin urang-urang baik barataan, ya lah, ayo nah. Huh, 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 jar maniupakan jua. Ya, macam-macam kan tiupan muntung kita ini nang masuk ke dalam tadi itu. Amun urang rajin membaca Quran, dibacakan ke banyu nih. Pariksa aja banyu tadi itu pakai alat napa haja itu tarang banar karena ada ayat-ayat Quran nang masuk. Tapi kalau kita muntung pandustaan, muntung nyambati urang macam-macam, umpat jua maniupakan, ya hulat banyak dalam situ tadi tu. Urang garing diminumakan, ya isuk batulisan innalillahi wa inna, mati urang. Rasanya kada mati, sihat sidin, padahal aja handak bulik ke rumah sakit sudah. Isuknya pengumuman urang. Karena ada yang maniupakan jua di situ nah urang. Nang kada bagus tadi. Jadi kita mun pina asa anu, cukup ndak bawa aja langsung. Nah, jadi husnuzan mun ada urang saleh, urang baik, nah kita sarahakan aja husnuzan aja, insya Allah tabagus sidin pada aku untuk gawian nanti nah. Nah, kelihatannya secara zahirnya urangnya panyambahyang, secara zahirnya sidin banyak bebacaan misalnya, udah kita anu aja lagi. Amun kita nyata-nyata tahu urang tu kada bagus, jangan disurung-surung bacaan ke situ. Ya, tadi tu pang. Jadi dihambus saja, tiup. Nah, jangan diludahi. Diludahi ya tadi tu pang. Dan lagi disebutkan oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab sidin pulang, obat orang yang kena tilik mata orang, yaitu dibasuh akan muka orang yang baginya tilik mata itu. Tilik mata ini jar guru sidin tu penyakit ain. Penyakit ain itu pandangan mata urang nang pahirian, pandangan mata urang tu beisi dengki di dalam hati nih. Lalu misalnya bila melihat, garing urang, melihat rumah urang misalnya nang pina betingkat juga bemacam-macam, dalam hatinya nih nah, lalunya melihat, wah, mana kada dapat duit lah ti maulah rumah pulang tu jar. Pas kena pandangannya ke wadah kita kena, anak kita, ma anak pian ni ma cumilnya banar-banar aja. Isuknya umanya, ne pangannya nenang apa jurang kapidaraan anak. Pandangan mata urang nang hiri dengki itu jar ulama kita jadi penyakit lawan nang dilihatnya. Kita nih mun pina pacangan pahirian jangan tapi melihatnya tadi. Ya lah, nang pahirian nang melihat urang nang kada nyaman, urang nyaman, saurang kada nyaman, melihat urang bahagia, saurang kada bahagia, macam-macam. Nah, itu kena lalu bila urang tu dicanganginya, diitihinya, penyakit urang tu langsung masuk ke wadah kita. Akhirnya kita nah garing macam-macam. Usaha pina kada bagus macam-macam. Nah, kayak itu tuh penyakit ain ngarannya, akibat pandangan mata urang nang kada bagus. Nah, tapi kalau mun aulia-aulia Allah ya kalau urang ulama-ulama, habib-habib misalnya datang tuh kita disuruh, disunatkan mencangangi nah. Man ra'ani faqad apa, siapa nang melihat aku atau urang nang pernah melihat aku jar Nabi, atau urang nang pernah melihat aku masuk surga. Nah, buhan aulia-aulia, buhan ulama-ulama tu pasti pernah melihat gurunya. Gurunya pasti melihat gurunya terus sampai ke Nabi. Nah, di situ nang bagusnya tuh. Nah, jadi ujar Imam Syekh Abdul Qadir Jailani, obat orang yang kena tilik mata orang itu dibasuh akan muka orang yang baginya tilik mata itu, nang kan tadi tuh, nang garing tadi teh. Matanya dibasuh dan akan kedua tangannya basuh dan kedua lututnya basuh dan hujung kedua telapak kakinya basuh dan badannya yang di dalam kainnya, nah di awak nih dibasuh barataan. Kemudian basuhan tadi disiramkan ke atas kepala orang yang sakit kena tilik tadi. Maka yang tilik mata itu kepada tubuhnya. Jadi kita tuh karena garing tuh lah, kita tuh pang nang dimandiakan, dibersihi barataan, banyunya tuh kumpulakan, mandiakan. Nah, itu jar sidin, jar Syekh Abdul Qadir Jailani, ubat urang nang kana penyakit ain. Anak, ya kalau kadang-kadang biasanya jar guru itu lah kekanakan nang biasa. Nang kita kadang-kadang lo nyoba, bah, kanakan umur setahun, tangah 2 tahun tuh kan nya jiletan itu, ya lah, jiletan. Urang katuju barataan, kadang-kadang urang nang kada baanak nih, mah baanak pulang sini aja. Mu anak pian ni lah, masya Allah aja, garing sakalinya. Inya handak jua anak nih, inya handak jua nang macam-macam. Misalnya nih, urang apalagi nang pahirian tadi, matanya kada bagus. Nah, ini bahaya itu. Jadi caranya kaya apa? Basuh barataan. Imbah itu napa nang banyu tadi kumpulakan, siramakan, mandiakan jar sidin. Ini jar Syekh Abdul Qadir Jailani, ya. Dan jika mandi orang yang mempunyai telik mata itu dan diambil air bekas mandinya itu dan didiruskan, ya tadi disiramkan ke atas kapala orang yang sakit karena tilik mata itu dan kepada segala tubuhnya, niscaya terlebih akmal. Ya ada dimandiakan di barataan. Jadi jangan dibuang banyunya tadi tuh. Bakas surang jua ya kalo. Nah, mandiakan itu ubatnya jar sidin, jar Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi mulai zaman sidin ai kira-kira ada panyakit-panyakit nang kaya itu, urang pahirian, macam-macam, makanya ada ubatnya. Kada wahini-wahini haja tuh han. Urang nang dendam misalnya, hati sakit, kadang-kadang macam-macam, lalu pandangan matanya ni kada bagus. Nah, lalu bila inya mamandang kapada urang, urang tu bisa garing kena. Yalah, karena panyakit ain, nah, ubatnya nang kaya itu jar sidin. Dan kata Sayyid Syekh Ibnu Hajar rahimahullah dalam kitab Tuhfah, sayugianya bagi orang yang baik parangainya atau orang yang baik kalakuannya itu bahwa mambaca ia akan doa yang manolakkan ia akan kana tilik mata itu, yaitu dibaca. Nah, ini jar sidin mun urang nang, pokoknya kita nang baik-baik, nang bagus parangai, nang pina nyaman dilihat, ya, ini harus ada basimpanan doa, dibaca doa ini jar sidin. Bismillahi masyaallah, la haula wala quwwata illa billah, Allahumma barik ala nafsi wala tadurrahu, wa hasantu nafsi bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'tu anha darra'u bi alfi alfi la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tulis ini di mobil ya kalo, sebelum turun pada mobil, baca dulu itu. Di muha lawang tulis misalnya, ya kalau ada urang nang hiri lawan kita kaya itu nah. Kalau ada urang nang di jalan kanapakah malihat pina kita pina sukses macam-macam, dipandangnya kita pas takana panyakitnya tadi tu, ya sampai ka rumah nah awak garing-garing sakitan apa, kada tahu panyakitnya ulun ni jar, udah jua makan ubat-ubat sudah jua jar. Karena kita ada nang mahiri kita tadi tu, pas bapandangan mata kah, dilihatnya kita tadi tu. Nah, jadi tulis ini doa di mobil, lipak, diandak dia lah di muha lawang tulis. Jadi bila handak kaluar, insya Allah mun ada urang nang pahirian tadi tu kada papa kita. Tu maksudnya tu. Ma urang baik-baik tu nang dihiri urang yang lah, nang anu nih, nang akhlaknya baik, kalakuannya parangainya baik, sagalaganya sampurna. Ada urang nang dibari Tuhan tapi kada sampurna. Lalu pina mahiri misalnya. Dilihatnya kita tadi tu, maka jadi panyakit lihatan matanya tadi. Jadi supaya jangan kana itu, sebelum kita kaluar rumah, sebelum kita kaluar mobil misalnya, baca dulu bismillahi masyaallah. Ulun bisa malihat nah ini aja di kaca anu ada tulisan nah, panjang ha. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billah. Allahumma barik ala nafsi wala tadurrahu wa hasantu nafsi billahil qayyum allazi la yamutu abada wa dafa'tu anha dharra'u bi alfi alfi la haula wala quwata illa billah. Jadi kita minta perlindungan lawan kalimat la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya kecuali Allah jua. Nah, jadi artinya biar kaya apa haja urang malihat kita handak maulah panyakit kita, kada jar kita. Allah nah iyanya, kaluar kita sudah. Nah, itu dibentengi lawan kalimat itu jar sidin. Siapa madahakan? Ulama yang bana Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab sidin. Kemudian, kada usah diarti itulah. Dan hendaklah dibaca akan doa ini pada tiap-tiap waktu. Kemudian pada sambahyang lima waktu. Atau pada tiap-tiap kali malihat akan yang ajib-ajib pada dirinya. Tadi tuh. Jadi kita mun marasa dalam diri kita nih ada kelebihan, misalnya macam-macam, asa aneh napa nih, baca doa ngintu jar sidin. Nang paling bagus tuh tiap-tiap imbah sambahyang baca penjagaan diri. Hasantu nafsi bil hayyil qayyum allazi la yamutu abada. Kita minta jaga diri daripada nang kada bagus tadi dengan orang nang hidup kada bamatian salama-lamanya. Ya Allah Ta'ala tuh maksudnya. Nah, bagus itu dibaca sin. Tulis kina ya lah. Mun kada bakitab, minjam dulu kitabnya. Mana tadi tuh aku nulisnya dah. Minta singgung nang kada bakitab lah, nukar kina jua ya lah. Ini 2 tahun lah, ada lagi nih tahu lah. Nah, hanya juz 2. Sedangkan juznya 4. Mun kawa tuntung ini kita, berarti umur pian tuh nang asalnya 40 bisa 60 sudah. Bang, ini aja sudah asa lawas sudah ya Allah. Nah, kita mangaji nang ini han. Mudahan panjang umur barataan ya Allah. Amun kawa manamatakan masyukur banar dah. Dan sunat ziarah kepada orang yang sakit, kisah garing tadi lah. Dan sunat ziarah kepada orang yang sakit berselang-selang hari. Seperti kata Imamul Ghazali, ia nakal daripada setengah ulama, iyadatul maridi ba'da salas. Ziarah kepada orang sakit itu jar sidin kemudian daripada berselang-selang 3 hari. Mun kita bakaluarga jua tuh misalnya jangan terlalu rancak 3 hari bahalat. Datang tarusnya, maka mamakani barang orang nang garing nih pang han. Bawa apa-apa kada. Misalnya, nah, biar kita babawaan jua tiga kali, 3 hari bahalat. Mun handak jua tuh. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aghibbu fil iyadati wa arbi'u fiha." Selang-selangkan oleh kamu di dalam ziarah kepada orang yang sakit itu dan pergi ziarah kepadanya pada hari yang keempat. Hari pertama, hari keempat, kena tambahi pulang, kena sudah sembuh aja. Sudah aja. Nah, udah, alhamdulillah. Dan sunat bagi orang yang ziarah itu menaruhkan tangannya pada dahi orang yang sakit itu dan pada tangannya. Sunat kita japai dadanya, anu nih, dahi-dahinya ya kah? Kemudian pulang atau tangannya. Dan mananya ia akan apa? Dan apa bacanya teh? Mananya ia akan ya, oh, betakon pandirinya. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tamamul iyadatil maridi ayyada'a ahadukum yadahu ala jabhatihi wa ala yadihi wa yas'aluhu kaifa huwa wa tamamu tahiyatikumul musafahah." Kesempurnaan ziarah akan orang sakit itu, jar Nabi, bahwa menaruhkan seorang kamu akan tangan atas dahi. Panaskah? Oh, sudah ai, pina sihat ai pian sudah enta. Nah, panas banar nih. Bah, iya am nih lah. Corona sako pian nih jar. Ampih urang. Jadi menjapai tadi itu kita doakan. Nah, didoakan jangan mangutani sementara. Habis jadi nang garing nih, dusa lagi aku diilangi. Apa ikam nih aku nih. Semalam aku handak ampih sudah gara-gara kaganangan pandiran ikam tuh nah. Malam ini tadi aku samalaman kita guring impus kada jalan lagi sudah. Mangutani kawan tadi tuh nah. Hati-hati ikam aja. Tuh, sebelah tuh ada kulihat mati kam urang higa ikam tuh sudah. Nah, jadi kita ini ngaran mati ini barataan ai takutan ya lah. Barataan ai. Cuma mau kada mauan, ya lah mau kada, cuma ya tadi tuh pang disiap-siapakan lagi ini tamu ini, kayak ini pang kita manyiapakan sudah sembahyang jangan tertinggal. Kalau mangajut, maka mau ini akhir zaman ini penyakit kada penyakit kada, umatku tuh jadi banyak mati mendadak. Pandi-pandi-pandir, isuknya pengumuman urang. Mati urang, nyamannya malakal maut wahini han. Mencabut tuh nang kayak itu. Jadi kita takutan jua nang itu. Cuma mau kada mau kullu nafsin zaikatul maut tadi tuh han. Berusaha dahulu kita, berusaha dahulu, beramal dahulu. Ya kan? Tampulu sehat, ya kalau tampulu ada waktu, nah, talinga mandangar aja urang bebacaan misalnya, cuma hidayah nih jar Guru Yunus, hidayah taufiknya tuh nang ngalih banar kita. Amun kita nang sudah dapat dijaga iya bujur-bujur lagi. Jangan sampai kita napakah tahu napakah maraju. Ada lagi aku ke masjid sini aja, wah mikatani aja lagi sudah aja. Tahu lawan Arul misalnya ya kalau tahu lawan apakah, jangan, kita tuh istiqamah aja sudah. Lillahi ta'ala kita handak beribadah, handak selamat dunia, selamat akhirat kita. Nah, kesempurnaan ziarah tadi tangan diandak situ atau di dahi dan menanya ia akan dia, betapa ia, maksudnya itu kayak apa habar, pina sudah anu kah, nah itu sunat nang itu kita menakunakan. Dan kesempurnaannya memberi salam itu yaitu berjabat tangan. Bila sudah tuntung, betakun sudah, meninggali amplop sudah jua di bawah kepala sidin tadi tuh ya kalau di situ ada wadai bibingkaan ada, jangan membawakan orang garing nang karas-karas yang dibawakan wadai umari. Nukar mulahan perantatak kah, mulahan nyaman-nyaman, jadi semangat jua. Ini masuk rumah sakit dasar rumah orang garing di situ. Nang menunggunya aja garingan barataan. Nang garing sudah garing, nang suat 2, 3, 4 hari nang menjaga garing jua. Nang kada barasa makanannya. Ya Allah kada barasa, nang datang pulang kada bawa apa-apa pulang. Nah, jaka dibawakan apa, kasut apa nih, isuk kubawakan apa nih ente? Martabak ja. Nah, walaupun memakan sedikit aja, nang menjaga nang banyak makan gina. Cuma senangakan dahulu. Senangakan dulunya, senang tuh pian setengah ubat sudah. Ulun pengalaman pang nang kaya itu sudah ya Allah. Nang waktu garing di rumah sakit sini, Bapak operasi. Kalau nggak operasi, nggak sembuh. Ya lah, jaku mau kada operasi, kada ampih lah. Operasi jar. Nah, operasi ni kita takutan kalo kita. Napa nah supaya nah bila bahira, bila bakantut dah pian kawa kaluar. Uma kaya supaya bakantut kayapa caranya? Pret, nah dah kaluar ai. Makan dok, napa yang dilarang? Semua jangan dimakan. Nasi napa? Jangan dulu, bubur aja dulu. Buah-buahan barian urang banyak nih, serahkan lawan nang datang ai. Padahal handaknya ciling-ciling mata ya lah. Cuma dokter mengutani tadi jangan macam-macam makanan. Padahal di rumah, nah, paluhan, cukup mati jua sakoni. Jadi anu, jawaban jamaah kita dah kita kabanjaran guru aja. Bila operasi, operasi, bila inya kada, alhamdulillah, bujur-bujur periksa situ. Periksa. Ya, nih, bejalan di mutur kada kawa, ya Allah, kan dipapah tuh pang sudah. Imbah sudah jam 10 malam, jam 11, masuk dokter anu urang nih. Ibu besok puasa ya, besok operasi ya, jar. Nah, jok giliranku mudahan jangan nih. Operasi jua ya. Bapak Abrar masuk. Masuk ai. Bapak darahnya bagus, anunya bagus, anunya bagus, anunya bagus, bagus semua. Mendangar bagus-bagus, tepaluh sudah. Jadi dok, ulun nih sakit apa? Enggak sakit. Bapak ini banyak duduk kurang minum, jar. Bapak banyak duduk kurang minum. Jadi ulun tuh kan disuruh operasi. Apa yang dioperasi? Sehat. Makanan dok, napa nang anu nang kada boleh? Makan semua jar. Uma buliknya pian langsung nasi goreng. Nasi goreng nang padas tuh kan makan. 2 hari kau jadi imam di sini sudah. Kan itu nang bujur-bujur anu tuh maampihakan yang sudah. Operasi pian ya. Coba pang kaki pian angkat, Pak. Kada kawa maangkat, lumpuh pian, Pak ai, jar. Menang lumpuh nih, yam biniku hilang, sagalanya. Tapi kirakan sudah, tinggalakan urang. Kada kawa lagi, tapi dah pian sembuh jar. Nah, banyaki minum, kurangi duduk jar. Banyaki minum, kurangi duduk, sembuh pian jar. Nah, makan apa nang kada dibolehakan? Semua makan aja jar. Di tengah jalan nasi goreng sudah lawas kada makan, habis sepiring nasi. Nah, itu jadi semangat tuh nang kaya itu tuh parlu banar nang kaya itu tuh nah. Ini urang garing ditakuni anu, wadah kita guru betiga nang mati sudah nih, nah, hanya ada pulang mati pulang nih jar. Nah, seorang pina garing-garing nih takutan nah jua. Nah, jadi itu tuh lah sunat kita manakunakan itu, cuma pertanyaan nang ringan-ringan aja. Dikit lagi. Dan sunat bagi orang yang sakit itu membanyakkan sabar. Nah, nyata ini sudah ya Allah daripada sakitnya. Sebab Allah Ta'ala tuh lah bila menimpakan satu penyakit itu kadada ruginya sebenarnya gasan kita tuh. Semuanya gasan kita tuh keuntungan. Bila inya sabar itu mempercepat balasan, satu. Yang kedua mangganali pahala. Yang ketiga menaikkan derajatnya. Yang keempat dosanya dihapus Allah Ta'ala. Ya, bila urang garing nih jar Nabi kita, Allah kirim malaikat baempat. Pertama mambuang rasa. Makanya bila kita garing tuh lalu ai nah kada nyaman. Sate kah? Eh, jar. Sacucuk aja kada, jar dah. Makanan dibuangi. Kemudian pulang nih mahilangakan gagah kita nih, apa, keriput muha nih. Imbah waktu kita sihat ya kalau nyaman dilihat. Mun sudah garing nah muha pina takulibit tarus. Ya. Kada nyaman tuh pang, nah ini muha nih nah, cahaya muha nih diambil oleh malaikat. Yang ketiga, nang dibuangin pertama kekuatan, kekuatan awak kita. Mau lagi belum garing, galon dua buting, ha, mangkut tarus. Mbah sudah garing pian membawa cicibuk kan, gugur cicibuknya kada merasa lagi. Napa tadi jar? Kada merasa lagi ulun jar. Dibuangi Tuhan, ada nang tukang cabut, malaikat disuruh kekuatan kita tuh diambil, rasa diambil, kemudian nih cahaya muha diambil. Nang keempat, dosa diambil jua. Dosa diambil. Jadi jar Tuhan, sudahkah habis dosanya? Belum lagi jar, masih ada lagi, dah belum ampih. Biar kita makan paracetamol, Sanmol, macam-macam kada mau ampih tuh. Masih ada lagi dibersih. Sudahkah habis dosanya? Masih ada lagi. Ya nang belum ampih lagi. Habiskah sudah? Habis sudah. Ai malaikat nang maambil rasa bulikakan. Nah, lalu ai nah makan pulang saminggu haja tabulik. Lek pulang gancang makan. Rasa dibulikakan. Kekuatan bulikakan. Nah, sudah makan, oh, paluhan awak. Wah, nyaman pulang ya lah, dua. Napa lagi? Nah, muha pulang, bebungas pulang sidin. Imbah garing tuh lah, nah, bacahaya. Rajin laki seminggu sekali, ini dua kali seminggu ini sudah. Misalnya tuh kenapa yuk semangat melihat bini tadi tuh ampih sudah. Imbah itu nang keempat Jar malaikat, ujar Tuhan, wahai Allah Ta'ala, ni pang ulun kayapa nih? Dosanya diapai nih? Bulikakan kah pulang? Ujar Tuhan, terlalu aku ngarannya. Aku nang mulia nih sudah kusakitakan inya, kugaringakan inya, inya kada kawa makan, kada kawa minum, inya kada guring, macam-macam. Masa dosanya kubulikakan pulang? Buang aja dosanya itu sudah. Nah, lalu dosanya dibuang, sehingga urang nang imbah garing tu bersihnya dosanya itu. Nah, itu hakikat Allah Ta'ala maulahkan garing tu, mahabisakan dosa. Nah, ya lah, cuma imbah garing jangan lagi baasa pulang. Nah, sudah garing kada maingat pulang sakalinya. Garing nang kadua, kalo-kalo han, itu ngitu takutan itu. Dan jangan banyak mengadukan sakitnya itu kepada orang, jangan terlalu bakisah. Nah, munnya kawa tu kita, urang kada tahu pada kita garing gitu kan. Ini kita kada bakisah wahini lah, di WA bakisah, di status, ya kalo. Nah. Minta izin lah, kada kawa ka masigit lah. Garing saurang nah ya. Ya kah, jar kawan. Nah. Ya, mun kita sakadar kita di muntung haja masih kada, tapi kalau kita mangadu sampai nang manyalahakan Allah Ta'ala, mangadu kanapa, padahal aku ni kam sembahyang sudah, apa yu salah aku ni guru lah, apa yu ulun ni pada sudah baik sudah, menurut pian kayapa ulun ni, sakit apa ulun ni, jangan cari-cari itu. Tu Allah Ta'ala maulahakan sudah, handak mambarsihi kita itu aja sudah. Hadangi aja kena sembuh aja tu. Sembuh aja kena. Bila sudah habis dosa kita, sembuh tu aja. Amun Tuhan kada sayang, ya kada bagagaringan tuh. Fir'aun kan suah garing, ya sombong jadi Tuhan. Oh, guru ja panggaringan, jar si anu garing tarus, jar saurang guru alhamdulillah kada suah garing jar. Bah, itu nah, itu nah maulah masuk neraka tadi. Kabanyakan dosa sudah. Nah, jangan kita, pokoknya bilanya, bahkan aja ada urang saleh nih lah, buhan ulama salafus saleh nih, bila sawat satahun tuh kadada garing, menangis. Ya Allah, kenapa ulun kada diambil? Kenapa ulun kada, ya Allah? Saminggu barang ulun minta, nah, saminggu barang ulun minta. Nah, takutan kalau-kalau istidraj sihatuna, kalau-kalau itu lanjuran daripada Allah. Bila sudah ada, cuma jangan jua nang kaya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini kan sidin sampai maajar tu pian batalam, batalam nih. Nih apa, penyakit bawasir sana, bawasir itu berdarah mengalir di apa jar urang, ambeien. Jadi bila sidin maajar, hibak talam tu wan darah, saikung murid nah mambilas. Darah ni kawa dibilas. Lalu sidin baucap, "Ya Allah, amun ini memang ridhamu, amun ini memang kahandakmu, tambahi lagi ya Allah." Tambahi lagi. Amun ini nang memang dasar ridhamu, engkau sanang nang kaya ini, dasar ulun kaya ini sudah, tambahi lagi. Jadi paguruan sidin, Imam Muslim, paguruan sidin ialah Az-Zinji. Nah, "Hai Syafi'i, kita ni lain makhluk nang tahan uji kada. Minta afiat, minta sehat aja. Jangan jar sidin. Nyaman sehat jua kalau pada garing," jar guru nih, paguruan sidin. "Jangan minta tambahi garing, minta sehat aja. Karena nyaman sehat jua pada garing kita kalau. Bah mun garing kan kada kawa jua kita. Hah, kalau kada sabar gitu. Tapi munnya nang, ya tadi, walaupun tingkat wali nang kaya apa, tetap kita, "Ya Allah, sehatakan, yang minta ini, Rabbana, Rabbana," itu sudah. Nah, jadi jangan mengaluh jar sidin. Jangan maaduakan orang. Dan jangan membanyakkan kaluh kesah. Dan sayoganya membanyakkan berdoa akan Allah. Dan sayoganya ketika berobat itu, tawakal atas Allah Ta'ala yang menyembuhkan akan dia itu. Jadi beubat jua ini syariat nah. Ambil ubat paracetamol misalnya tu, awak kita kada nyaman awak nih, ini ubat nih, padahal ini kada apa-apa kada nih, ini kada memberi bekas kada, ini kada ampih kada aku nih. Cuma Tuhan menyuruh, Rasul menyuruh supaya beubat, dan tulisannya bila minum ubat ini, ini. Nah, mudah-mudahan. Tapi hati kita tetap ai Allah nang maampihakan tuh. Dan munnya ampih, alhamdulillah, munnya kada ampih, kada apa ya tadi. Sabar tadi tuh. Nah, itu aja. Kemudian kaina insya Allah setengah daripadanya sunat mengiringkan jenazah, insya Allah kita sambung di minggu akan datang ya lah. Insya Allah kan. Jadi munnya bekitab nih kan kada bataha kekurangan ilmu kita, banyak diiringi terus, dipandu terus oleh Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Palimbani ya Allah. Mudah-mudahan dapat barakah barataan. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita sehat walafiat, panjang umur, murah razaki barataan. Mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat, masuk surga bi ghairi hisab. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.